Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan khawf tiqpov yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq lof-aer gaq-eu nyir deuq yawqghaq navluf khawf, Yeqsur Kali-euq guiqlanq-anr janr zaluf-ur laer dawqcawq puq ma de. Jarlif tiqdeuv geu-anr nae yawnymr nymr laer ghaq par yur mawf mir-a. 86 pov byan-eu jaceuq sanqbof yawzaq 15-anr tiqghaq lof gui nae ghaq yur geuf mawf mir-a. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu Miqyaer pyeuf-eu uqtaf, nuima ghawqmanrni taq-awr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer sarjax zif-eu mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq biflur. Iqnan nymrshawq-aq, Aqkaq Jarlif-ir bae gui lef-a lawq nga lawr. Maqmr Jarlif-ir khawf gui ghaq-awr nae Aqkaq Jarlif jir geuf ma lawr. Aqcuiv cuiv tiqdawq nav beugar-eu taef nga lawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Jarlif heudeuq guimawr ngae ngaq gharduq ghaq yawr pyeuf nya lawr. Ngaq gharduq guiqlanq yawr baw nya lawr. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar-aq, mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq-aq, heugar Jarlif-anr boftaq-euq lof-aer byanlar-eu maqawq-a lawr. Sanqpaq Miqyaer-aq byan-eu kuv Miqyaer mae laer dawqpae taq mawf mir-a. Dawq oeq dawq anr-a lawr, Sanqpaq Miqyaer-euq nuinoeq-a lawr. Sanqpaq Miqyaer-euq nuinoeq oeq mq anr-a lawr. Naqba tiq, Sanqpaq Miqyaer-aq ghawqshaq gaqnya-eu nuinoeq anr mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer teu-aq ghawqshaq gaqnya-eu nuinoeq, ghawqshaq gaq-eu jeq byan-eu Miqyaer pyeuf mae lawr. Tsawrhaqzaq deuq nawr-aq tiqpov tiqnav yawqha nuima muiq ngae, aqcawq shaq gar mawr nar, ghawqshaq gaqnya-eu mae lawr. Sanqpaq Miqyaer-aq heulof-aer maqngeur-a lawr. Aqmyanluf, yawqdzawr navluf, maqmaqbyav zarzir ghawqshaq gaqnya-eu Miqyaer pyeuf mae lawr. Aqmeq. Nyiq hmq tiq hmq-a taq ngeur nar aqjeq ur nga laer ngeur nar, guiqlanq janrnaeq mawf-eu nuinoeq anr-a jeq aqyawf lafkhoer-aer lawr. Ngar gar ma Jarlif-anr gui-euq gar yamawr ngae-aer lawr. Aerkhawf Aqkaq-euq gar-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu Miqyaer laer aertaq nga lawr. Ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu Miqyaer laer aer-eu khawf maqlaeq-a lawr. Ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, guiqlanq janrnaeq mawf-eu nuinoeq aqyawf lafkhoer anr mae lawr. Aqmeq. Iqnan aqdui tsawrhaqzaq deuq-aq, guiqlanq janrnaeq mawf-eu nuinoeq anr-eu maqawq-a lawr. Tiqpov tiqnav guiqlanq janrnaeq mawf-eu nuinoeq anr khawf yawqjawr nav-eu maqjanrnaeq mawf-a lawr. Khoeruqtaf, tsawrhaqzaq deuq-aq, sar-aer sarler-euq khawf, tanq-anr tanq sarler-euq khawf, guiqlanq janrnaeq mawf-eu nuima maqanr gar yamawr-eu mae lawr. Tiqdeuq-aq nar, anr-eu khawf tiqdeuq-aq nar maqanr-a lawr. Teumirnae tsawrhaqzaq-anr maqdur-a lawr. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqmyanluf guiqlanq janrnaeq mawf-eu nuima anr-eu Miqyaer pyeuf mae lawr. Aqmeq. Dawq heu oeq dawq-anr ngaq gharduq arcaev-aer ghaq pyeuf nya lawr. Smrdawq tiqdawq-aq, or nya-eu nuima, or nya-eu nuinoeq Miqyaer-euq lafkhoer anr mae laer aertaq mae lawr. Aqmeq. Aerkhawf Aqkaq gar jov aertaq nga nar, nuima ghawqmanrni taq-eu nuima aqyawf lafkhoer anr mae laer aertaq mae lawr. Nuima ghawqmanrni taq-eu laer aer-eu tsaq duidui-a lawr. Or nya-eu hawr-eu nuima ghawqmanrni taq-eu heu-aq, yawkhar maqbeugar ni ghae-a lawr. Nuima ghawqmanrni taqnya Miqyaer pyeuf-eu mirnae, or nya-eu mae lawr. Aqduimaf yawmuiq jeq mr ngae maqaer, aqduimaf arnya nya ngae maqaer, maqnya ngae maqaer, aqduimaf naqlaeq laeq ngae maqaer, aqduimaf muiq ngae doer ngae, aqdui aqjeq ghae ngae khawf, aqdui-anr or dzeur naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf mae lawr. Aqmeq. Aqdui-euq khoertav nuima ghawqmanrni taqnaeq laf-eu Miqyaer pyeuf mae. Iqnan tsawrhaqzaq deuq lawnmr-aq, tiqpov tiqnav nuima manr gharduq khawf, ghawqmyanrni nuima maqmanr-a lawr. Nuima davlar-eu mae lawr. Teumirnae aqdui tsawrhaqzaq-euq nuinoeq naeq-aer Miqyaer-euq nuinoeq-aq, mq hawr-eu mir lof-aer beugar-eu mae. Teumirnae Sanqpaq Miqyaer-aq, byan kuv-eu Miqyaer pyeuf mae lawr. Aqmeq. Oeqdawq tiqdawq paqjeq nga ngeur nar-aq, Aqkaq-euq gar jov-aer taq nga laer ngeur nar, ghawqshaq gaq nya-eu Miqyaer pyeuf-eu uqtaf, sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf mae laer aertaq mae lawr. Heudawq-aq, maqmr Jarlif hawr-eu Aqkaq Jarlif-anr pawv laer boftaq taq laf lawr. Sanqpaq Miqyaer-aq, ghawqshaq gaq-eu nuima, uqshoe ardanq bae gar-euq ghawqshaq gaq-eu hawr-eu arsaq saq gar-euq ghawqshaq gaq-eu heu nyiq dawq maqdur ler-a lawr. Aqkaq-euq gar nyiq hmq lof ghawqshaq gaq-eu laer aertaq nga lawr. Maqmr gar-aq, taqnar smqmae tavdawq taqbawr nae-aer, gaqyurnav sertaq, gaqyurnav laer aertaq maqmr gar lawr. Nuima lafkhoer-euq nuinanq nuiyu nae gaq-eu nuima khoer tiqbyan ni anr-a jeq Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq lafkhoer-a lawr. Khoeruqtaf Sanqpaq Miqyaer-aq sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf mae laer boftaq-euq mae. Aqmeq. Aqduimaf tsawrhaqzaq deuq-aq tiqpov tiqnav sarjax zif nya mae-a lawr. Yawqjawr nav-euq sarjax maqzif nya-a lawr. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer-aq, mqbae mir bae bae ngae nae ba sarjax zif lafkhoer bae lof-aer, arsaq saq ngae keuvni sarjax zif-eu Miqyaer pyeuf mae-a lawr. Aqyawf nae aertaq-euq nar, aertaq lof-aer mrbyan Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqyawf nae aertaq-euq nar, maqpov maqpar larni sarjax zif Miqyaer pyeuf mae arlawq. Aqmeq. Teumirnae iqnan, Jarlif heudeuq-anr ghoe-awr dawq heu oeq dawq heulof-aer ngar ghaq yurgeuf ma arlawq. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdir aqmar yawqjeq navluf byan-eu kuf-eu Miqyaer nga tawr laer mawrlar-euq mirnae, Jarlif heudeuq aqyuif nyir deuq-anr tiqpov parbi naeq jeq pyeuf ma. Aqyuif nyir deuq gharduq jir guiqlanq baw nar-aq, tiqtiv shaer naeq-awr yawqha-euq cawq gharduq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq deuq bi khawq kar-eu laer heulof-aer cawq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.